Аллагь Таалади лагьанва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Эй иман гъанвайбур, квез Рамазан сив хуьн фарз авунва, квелай вилик галайбуруз гьикӀ фарз авунватӀа, белки куьн Аллагьдикай кичӀебур жеда. Гьадисда лугьузва: ни Рамазан сивер Аллагьди фарз авунва лагьана ва гьадавай суваб кӀанз хвейитӀа, вири алатай гунагьар гъил къачузва. Гьадисда лугьузва: Жибраил малаикди лагьана: Аллагьди агъузрай а инсан, Рамазан варз атана, ишлемиш тавуна Аллагь Таалади гъил къачунвач. Лагь, я Мугьаммад, амин. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди амин лагьана. Аллагьдикай кичӀе хьухь, капӀ авуна, Рамазан сивер хвена, таравигьар ая, Къуръан кӀел ая, гьарамдикай яргъаз хьухь, вахт физва.